Ydych chi erioed wedi ystyried pam rydych yn teimlo'n well ac yn fwy creadigol mewn coedwig, parc neu ar y traeth? A yw e achos bod treulio amser ym myd natur yn lleihau straen ac yn gwneud i ni deimlo'n hapusach ac yn fwy bodlon? Neu a yw e achos bod chi ddim yma a does dim angen poeni am ddyddiadau cae a blaenoriaethau? A gweud y gwir, mae'n siŵr mai ychydig o'r ddau yw e. Tra all natur wneud dim byd am eich dyddiadau cae, fe all o leia eich helpu chi a'ch staff i deimlo'n dda, hyd yn oed yn y gwaith. Mae astudiaethau'n dangos bod amser ym myd natur yn gwneud i ni deimlo'n fyw, cynyddu eich bywiogrwydd, hybu eich system imwnedd, lleihau straen, gwella'ch gallu i ganolbwyntio a'ch cof, a helpu eich corff i adfer yn gynt o salwch. Meddyliwch pe gallech ddod â pheth o'r daioni yma i'r gweithle. Mi ddechreuon ni gyda phlanhigion. Gall planhigion wneud i'r gweithle deimlo'n brafiach ac yn fwy lliwgar. Yn wir, mae rhai planhigion fel aloes, lili heddwch a blodau pricop mor dda am wella ansawdd aer a lleihau straen a blinder. Maent yn gallu arbed arian i gwmnïau drwy hybu creadigrwydd a helpu i leihau absenoldeb salwch. Iawn, rydych wedi dod ag ychydig o fyd natur i mewn i'ch swyddfa. Be nesa? Cadwch chi'n syml. Sdim angen i chi gnocio ar ddrws y bos yn gofyn am ardd ar y to yn sythbyn. Mae yna ffyrdd eraill o gynnwys natur yn eich diwrnod heb gostio llawer o arian ac amser. Dewch â byd natur yn nes atoch drwy ddarparu bwyd a lloches. Fe gewch eich syni faint y gallwch chi ddenu, hyd yn oed mewn lle bach. Ystyriwch ddefnyddio lleoliadau a mannau gwyrdd ar gyfer cyfarfodydd a digwyddiadau. Gadewch eich desg amser cinio. Can fi un astudiaeth fod 94% o bobl yn teimlo'n well ar ôl ymarfer corff gwyrdd. Unwaith ma'ch swyddfa yn Werddon, efallai y byddwch yn gweld bod eich cydweithwyr wedi dechrau gwneud yr un peth, a bod pawb yn ymddangos yn fwy cynhyrchiol ac yn hapusach. Efallai nawr yw'r amser i ofyn am yr ardd ar y to. Mae hyn yn fuddiol i fwy na dim ond y bobl rydych yn gweithio gyda nhw. Mae'n fuddiol i'n cymunedau yr economi hefyd. Mae amgylcheddau y gofalu'r amdanynt yn helpu i leihau troseddau, cynyddu prisiau eiddo, a hybu ysbryd cymunedol. Ac os gofalir yn briodol am ein hecosystemau, gallent ychwanegu 30 biliwn o bunnoedd yn ychwanegol at economi Prydain. Fe fyddwch hefyd yn gwneud rhywbeth positif ar gyfer heriau byd-eang fel y newid yn yr hinsawdd a dirywiad pryfed peillio. Eisiau gwahodd byd natur i'ch gweithle? Mae Environet yma i helpu.